Mohanji, the living presence of Lord Shiva. On this auspicious day, we honor our beloved Guru Mohanji, who, like Shiva, embodies many facets. As a family man, a loving husband and father, he remains ever compassionate, yet anchored in stillness, like the serene and powerful Lord Shiva. Inspired by Mohanji's teachings, we present this trance production as an offering on his birthday at the Kumbh Mela, where all the spiritual energies converge. Mohanji leads us to discover the Sadashiva within us, the eternal, boundless presence that connects us to the divine. We bow to Lord Shiva, the Lord of the universe, Vishveshwara, the greatest of gods, Mahadeva, the three-eyed one, Trayambaka, the destroyer of the three cities, Tripurantaka, the one who is the fire of the three worlds, Trikagni Kalaya, the fierce Rudra, Kalagni Rudraya, the blue-throated one, Nilakanta, who drank the poison of the cosmos. We offer prostrations to the conqueror of death, Mrityunjaya, the supreme lord of all, Sarveshwaraya, the ever-auspicious Sadashiva. Salutations to the great Mahadeva. Kailash, the eternal abode of Mahadeva. Perched high above the realms of existence, Mount Kailash stands as a celestial pinnacle where the earthly and the divine meet in perfect harmony. Its towering peaks shimmer with an ethereal light, reflecting the essence of the infinite. This sacred mountain is not just a landmark, but the very axis of the cosmos, a place where time and space converge into divine stillness. At its summit, Lord Shiva and Parvati dwell in celestial harmony, surrounded by their divine children, Ganesha and Skanda. As the cosmic energies swirl around them, Nandi, the devoted bull, ever watchful and humble, takes his place. His devotion to Lord Shiva is beyond compare, for he is not just a guardian, but the embodiment of steadfast loyalty. Every breath he takes is in rhythm with Shiva's heartbeat, every movement aligned with his Lord's will. Today, Nandi sets the thal, the divine rhythm signaling the beginning of Shiva's celestial dance. The cosmic play begins as he beats out the rhythm with unwavering dedication. The universe stirs as Shiva and Parvati rise to dance, their movements the very pulse of creation. The celestial drums echo through the skies, the dance of divine love unfolds. But then, the air shifts. Consumed by pride and reverence, Ravana sought to lift the very mountain that Shiva resides upon, his power shaking the earth itself. But it was not force that subdued him. It was the gentle press of Shiva's toe. In that moment, Ravana's arrogance dissolved, leaving only the devotion in its place. Humbled, he composed the Shiva Thandava Stotram, a hymn of unparalleled beauty and power, as an offering to his beloved Lord. Thus Ravana's devotion was rewarded as he became a symbol of how even the mightiest must surrender to the divine. विश्वेश्वराय महादेवाय त्रयम्बकाय त्रिपुरान्तकाय त्रिकाग्निकालाय कालाग्निरुद्राय नीलकण्ठाय मृत्युञ्जयाय
தி தண் நம் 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 தி தி தண் நம் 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 தி தண் நம் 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 தி நம் நம் தி நம் தி தத் திங் கிங் நத் தும் தா தத் திங் கிங் நத் தும் தி தத் திங் கிங் நத் தும் தத் தி தண் நம் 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 தி தி தண் நம் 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 தி தண் நம் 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 தி நம் நம் தி நம் தி தத் திங் கிங் நத் தும் தா தத் திங் கிங் நத் தும் தி தத் திங் கிங் நத் தும் தத் தி தண் நம் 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 தி தி தண் நம் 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 தி தண் நம் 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 தி நம் நம் தி நம் தி தத் திங் கிங் நத் தும் தா தத் திங் கிங் நத் தும் தி தத் திங் கிங் நத் தும் தக் தி தண் நம் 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 தி தண் நம் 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 தி தண் நம் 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 தி நம் நம் தி நம் தி தத் திங் கிங் நத் தும் தா தத் திங் கிங் நத் தும் தி தத் திங் கிங் நத் தும் நம் தி தத் தீம் த நக் தி தத் தீம் த நம் தி தத் தீம் த நக் தி தத் தீம் த நம் தி தத் தீம் கிங் நத் தும் தத் தீம் கிங் நத் தும் தத் தீம் கிங் நத் தும் தாம் நம் தி தத் தீம் கிங் நத் தும் தத் தீம் கிங் நத் தும் தத் தீம் கிங் நத் தும் தாம் நம் தி தத் தீம் கிங் நத் தும் தத் தீம் கிங் நத் தும் தத் தீம் கிங் நத் தும் ನೀಲಕಂಠ ಮಹಾದೇವ ನಿಖಿಲ ಲೋಕ ಜನ ಪ್ರತಾಪ್ ಬಾಲಚಂದ್ರಶೇಖರ ಪಾರ್ವತಿ ಮನೋಹರ ನೀಲಕಂಠ ಮಹಾದೇವ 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 ತರ್ತಿತ್ತ ದಣ ದಣ ಜೊಣ್ಣುತ್ತ ಜೊಣು ಜೊಣು ದಿಮ್ಮಿತ್ತ ದಿಮಿ ದಿಮಿ ತರ್ರಿ ಕಿಟ್ಟ ತಗತಾಂ ತರ್ರಿತ್ತ ದಣ ದಣ ಜೊಣ್ಣುತ್ತ ಜೊಣು ಜೊಣು ದಿಮ್ಮಿತ್ತ ದಿಮಿ ದಿಮಿ ತರ್ರಿ ಕಿಟ್ಟ ತಗತಾಂ ತರಿ ಕಿಟ್ಟ ತಕ ಜೊಣ್ಣು ಕಿಟ್ಟ ತಕ ದಿಮ್ಮಿ ಕಿಟ್ಟ ತಕ ತಾಂ ತಾಂ ತರಿ ಕಿಟ್ಟ ತಕ ಜೊಣ್ಣು ಕಿಟ್ಟ ತಕ ದಿಮ್ಮಿ ಕಿಟ್ಟ ತಕ ತಾಂ ತಾಂ ತರಿ ಕಿಟ್ಟ ತಕ ಜೊಣ್ಣು ಕಿಟ್ಟ ತಕ ದಿಮ್ಮಿ ಕಿಟ್ಟ ತಕ ತಾಂ ತಾಂ ತರಿ ಕಿಟ್ಟ ತಕ ಜೊಣ್ಣು ಕಿಟ್ಟ ತಕ ದಿಮ್ಮಿ ಕಿಟ್ಟ ತಕ ತಾಂ ತಾಂ ತರ್ರಿ ಕಿಟ್ಟ ಕಿಟ್ಟ ತಕ ಜೊಣ್ಣು ಕಿಟ್ಟ ಕಿಟ್ಟ ತಕ ದಿಮ್ಮಿ ಕಿಟ್ಟ ಕಿಟ್ಟ ತಕ ಕಿಟ್ಟ ತಕ್ಕ ಕಿಟ್ಟ ತಕ ದಿತ್ತಕ ಜೊಣು ತಾಂ ದಿತ್ತಕ ಜೊಣು ತಾಂ ತಕ ಜೊಣು ತಾಂ ಗಿಡತಕ ತರಗಿಡದೋಂ ಗಿಡತಕ ತರಗಿಡದೋಂ ಗಿಡತಕ ತರಗಿಡದೋಂ ತಕ್ ಗಿಡತಕ ತರಗಿಡದೋಂ ತಕ್ ಗಿಡತಕ ತರಗಿಡದೋಂ ತಕ್ ಗಿಡತಕ ತರಗಿಡದೋಂ ದಿತ್ತಕ್ ಗಿಡತಕ ತರಗಿಡದೋಂ ದಿತ್ತಕ್ ಗಿಡತಕ ತರಗಿಡದೋಂ ದಿತ್ತಕ್ ಗಿಡತಕ ತರಗಿಡದೋಂ ಜಟಾಟವೀಗಲಜ್ಜಲ ಪ್ರವಾಹ ಪಾವಿತ ಸ್ಥಳೇ ಕಲೇವಲಂಬ್ಯ ಲಂಬಿತಾಂಬುಜಂಗ ತುಂಗಮಾಲಿಕ ಢಮಠ್ಠಮಠ್ಠಮಠ್ಠಮನ್ನಿನಾದಮಠ್ಠಮರ್ವಯಂ ಚಕಾರ ಚಂಡ ತಾಂಡವಂ ತನೋತು ನಃ ಶಿವ ಶಿವಂ ಜಟಾಕಟಾಹ ಸಂಭ್ರಮ ಭ್ರಮನ್ನಿಲಿಂಪ ನಿರ್ಜರಿ ವಿರೋಲ ವೀಚಿ ವಲ್ಲರೈ ವಿರಾಜಮಾನ ಮೂರ್ಧನಿ ಧಗತ್ ಧಗತ್ ಧಗಜ್ವಲಲ್ಲರಾಟ ಪಟ್ಟ ಪಾವಕೆ ಕಿಶೋರ ಚಂದ್ರಶೇಖರೇ ರತಿ ಪ್ರತಿಕ್ಷಣಂ ಮಮ ಜಟಾಭುಜಂಗ ಪಿಂಗಳ ಪುರತ್ಪಣ ಮಣಿಪ್ರಭ ಕದಂಬ ಕುಂಕುಮಧ್ವರ ಪ್ರಲಿಪ್ತ ದಿಗ್ಬಧೂಮುಖೆ ಮದಾಂತ ಸಿಂಧುರ ಸ್ಫುರತ್ವ ಉತ್ತರೀಯ ಮೇಧುರಿ ಮನೋವಿನೋದಮದ್ಭುತಂ ವಿಭಕ್ತು ಭೂತ ಭಕ್ತರೀ ಓಂ ನಮಃ ಶಿವಾಯ ಓಂ ನಮಃ ಶಿವಾಯ ಓಂ ನಮಃ ಶಿವಾಯ
भजे इदं हि नित्यमेव मुक्तमुत्तमोत्तमं स्तवः पठन् स्मरन् प्रवन्नरो विशुद्धिमेति सन्ततः हरे गुरो सुभक्तिमाशु याति नान्यथा गति विमोहनं हि देहिनां सुशङ्करस्य चिन्तनम् विमोहनं हि देहिनां सुशङ्करस्य चिन्तनम् विमोहनं हि देहिनां सुशङ्करस्य चिन्तनम् शिवाय ॐ नमः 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 शिवाय Kashi, the city of light, where Vishweshwara, the cosmic ruler, reigns supreme. In the sacred city of Kashi, where Lord Shiva reigns as Vishweshwara, the ruler of the universe, the divine presence is felt at every corner. Here, Ganga flows, the river of liberation, and Annapurni Devi, the goddess of nourishment, blesses every soul with sustenance. In this holy city, no one goes hungry, neither in body nor in spirit. It is the city where Shiva grants moksha and Annapurni ensures that the journey to liberation is nourished by her grace. Amidst this divine splendor, Kala Bhairava, a fierce manifestation of Shiva, stands as the guardian of Kashi. Kala Bhairava embodies time itself, a force that none can escape, ensuring that those who depart from this holy city are liberated from cycle of rebirth. In this sacred realm, sage Narada, sent by Lord Vishnu, was on a quest to find a guru. He was instructed to accept the first person who appeared as a spiritual guide. As Narada wandered through Kashi, he encountered a humble boatman. Narada hesitated and did not accept him as a guru. In a divine twist, the boatman revealed himself to be none other than Lord Shiva and his guides. This story, shared by Mohanji, underscores a profound truth that true guidance and wisdom can come from the most ordinary of appearances. Vishweshwaraya Namaha Mahadevaya Namaha देवराज सेव्यमान पावनाग्रि पंकजं व्यालयज्ञसूत्रमिन्दुशेखरं कृपाकरं नारदादि योगी वृन्दवन्दितं दिगम्बरं काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं भजे कालभैरवं भजे कालभैरवं भजे भानुकोटि भास्वरं भवाब्धितारकं परं नीलकण्ठमीप्सितार्थदायकं त्रिलोचनं कालकालमम्बुजाक्षमक्षशूलमक्षरं काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं भजे कालभैरवं भजे कालभैरवं भजे अट्टहास भिन्न पद्मजाण्डकोश सन्ततिं दृष्टिपात नष्ट पापजालमुग्रशासनम् अष्टसिद्धिदायकं कपालमालिकाधरं काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं भजे कालभैरवं भजे कालभैरवं भजे भूतसङ्घनायकं विशालकीर्तिदायकं काशीवासि लोकपुण्यपापशोधकं विभुं नीतिमार्गकोविदं पुरातनं जगत्पतिं काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं भजे कालभैरवं भजे
कालभैरवं भजे। नित्यानन्दकरी वराभयकरी सौन्दर्य रत्नाकरी निर्धूताखिल घोर पावनकरी प्रत्यक्ष माहेश्वरी प्रालीयाचल वंश पावनकरी काशी पुराधीश्वरी भिक्षां देहि भिक्षां देहि भिक्षां देहि कृपावलम्बनकरी माता अन्नपूर्णेश्वरी माता अन्नपूर्णेश्वरी। सरि गरि स रि गम गरि रि सनि सरि गम गनि दम गरि सनि स प स रि गम गरि रि सनि गनि गनि सनि दा नि स रि गरि सरि ग रि सनि सरि सनि सनि दनि दनि सनि सनि नि द म गरि रि सनि सदाशिव जाये विजये सरसिज पदयुगळे सकले सदाशिव जाये विजये सरसिज पदयुगळे सकले वदन कराम्बोजे तारय शिव वामाङ्के मरकर विधृत शुके सदये गुरुगुह सेविते शशिशेखर संभाविते सुधार्य मध्य गति तललिते शुभकर सुरनुत मुरहर मुदिते सदाशिव जाये विजये सदाशिव जाये विजये सदाशिव जाये विजये। विश्वेश्वराय नमः महादेवाय नमः। Trayambakaya Tripurantakaya, the three-eyed one and the annihilator of illusions. In the cosmic dance of creation and destruction, Shiva is revered as Trayambaka, the three-eyed Lord. His third eye is symbol of supreme consciousness, both creates and destroys. From this eye, Lord Skanda was born, and it is also from this eye that Lord Shiva reduced Kama, the god of desire, to ashes. There was a time when three powerful demons, kings, ruled the three invincible cities of Tripura. Their arrogance and misuse of power disrupted the balance of the universe. None could stop them, but it was Shiva, in his form as Tripurantaka, who destroyed the three cities with a single arrow, bringing peace to the cosmos. This act of divine intervention restores the balance of Dharma, showing that Shiva's compassion is paired with unwavering justice. Trayambakaya Namaha
समुद्रं सुमुखं त्रिनेत्रं जटाधरं पार्वती वामभागं सदाशिवं रुद्रम् अनन्तरूपं चिदम्बरेशं हृदि भावयामि। वाचामतीतं फणिभूषणाङ्गं गणेशतातं धनदस्य मित्रं कन्दर्पनाशं कमलोत्पलाक्षं चिदम्बरेशं हृदि भावयामि। हेमाद्रिचापं त्रिगुणात्मभावं गुहात्मजं व्याघ्रपुरीशमाद्यं श्मशानवासं वृषवाहनस्थं चिदम्बरेशं हृदि भावयामि। शून्यं त्रिपुरारीमीशं नन्दीशमुख्यस्तुतवैभवाढ्यं समस्तदेवैः परिपूजिताङ्घ्रिं चिदम्बरेशं हृदि भावयामि। भान्तं ह्यनुभाति सर्वम् अनेकरूपं परमार्थमेकं पिनाकपाणिं भवनाशहेतुं चिदम्बरेशं हृदि भावयामि। चिदम्बरेशं हृदि भावयामि। चिदम्बरेशं हृदि भावयामि। त्र्यम्बकाय नमः त्रिपुरान्तकाय नमः। Trikagnikalaya Kalagnirudraya, the blazing fire of Lord Shiva. In the realm of cosmos, Lord Shiva manifests as Kalagni-Rudra, the blazing force of divine fire that purges and transforms. This aspect of Shiva is the eternal flame that consumes all impurities and restores balance to the universe. One of the most dramatic tales of this divine fire involves the demon Bhasmasura, who, having received a boon from Shiva, Bholinath, the innocent Lord, gained the terrifying ability to turn anyone into ashes with just a touch. Empowered and corrupted by this immense power, Bhasmasura's anger led him to target none other than Shiva himself. As the demon's dark intentions threatened the cosmic order, Vishnu took on the guise of Mohini, a captivating enchantress. With divine wisdom and strategy, Mohini engaged Bhasmasura in a dance, during which the demon, intoxicated by his own ego, placed his hand upon his own head. In an instant, the demon was reduced to ashes, consumed by the very power he sought to wield against the divine. This dramatic episode underscores the purifying force of Shiva's divine fire. त्रिकाग्निकालाय नमः कालाग्निरुद्राय नमः त्रिकाग्निकालाय नमः कालाग्निरुद्राय नमः
ತನ್ನ ತತ್ತ ಕಿಟ್ಟ ಕಿಡತಕ ತರಿ ಗಿಡದೋಂ ಕಿಡತಕ ತರಿ ಗಿಡದೋಂ ಕಿಡತಕ ತರಿ ಗಿಡದೋಂ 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 ತಾ त्रिकालाग्निकालाय नमः कालाग्निरुद्राय नमः त्रिकाग्निकालाय नमः कालाग्निरुद्राय नमः अय्ये मेत्तकडिनं उमकडिमै अय्ये मेत्तकडिनं अय्ये मेत्तकडिनं उमकडिमै अय्ये मेत्तकडिनं பொய்யாத பொன்னும்பல செய்யாமிருக்குமிடம் பொய்யாத பொன்னும்பல செய்யாமிருக்குமிடம் நையாத மனிதர்க்கு உய்யாது கண்டு கொள்ளுமையே மெத்த கடினம் உமக்கடிமையே மெத்த கடினம் மானாபிமானம் விட்டு தானாகி நின்றவர்க்கு சேனாதிபதி போல ஞானாதிபதி உண்டு பாருமே கட்டிக்காருமே உள்ளே சேருமே அது போருமே ஐயே மெத்த கடினம் உமக்கடிமை ஐயே மெத்த கடினம் The cosmic churning, Neelakanta. During the Samudra Manthan, the churning of the cosmic ocean, the Devas and the Asuras sought the elusive Amrit, the elixir of immortality. As they churned the ocean with Mount Mandara and the serpent Vasuki, many divine treasures emerged, including the celestial elephant Airavata, the horse Uchchaishravas, goddess Lakshmi, and the moon, which Shiva adorned on his head. Amidst these divine gifts, a deadly poison surfaced, threatening to destroy all creation. None dared to confront it, leaving the universe in peril. In his boundless compassion, Lord Shiva stepped forward and consumed the poison to save the cosmos. To prevent the poison from harming him, Goddess Parvati held his throat, causing the poison to turn his throat blue and earning him the name Neelakanta, the blue-throated one. Shiva's sacrificial act underscores his role as a cosmic savior, embodying ultimate selflessness. The sacred spots where the drops of Amrit fell during the churning are now revered as the sites of Kumbh Mela, symbolizing divine grace and renewal. नीलकण्ठाय नमः नीलकण्ठाय नमः
चन्द्रचूड शिव शङ्कर पार्वती रमण निनगे नमो नमो सुन्दर मृगधर पिनाकधर हर गङ्गाधर गज चर्माम्बरधर गङ्गाधर गज चर्माम्बरधर चन्द्रचूड शिव शङ्कर पार्वती रमण निनगे नमो नमो धरिगे दक्षिण कावेरी तीर कुम्भपुरवासनु ನೀನೇ ಕರದಲ್ಲಿ ವೀಣೆಯ ಗಾನವ ಮಾಡುವ ಪುರಗಭೂಷಣನು ನೀನೇ ಕೊರಳುಳು ಭಸ್ಮ ರುದ್ರಾಕ್ಷಿಯ ಧರಿಸಿದ ಪರಮ ವೈಷ್ಣವನು ನೀನೇ ಚಂದ್ರಚೂಡ ಶಿವಶಂಕರ ಪಾರ್ವತಿ ರಮಣ ನಿನಗೆ ನಮೋ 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 ನೀಲಕಂಠಾಯ ನಮಃ ನೀಲಕಂಠಾಯ ನಮಃ The victory over death, Mrityunjaya. Shiva, the Supreme Lord, is revered as Mrityunjaya, the conqueror of death. His divine power transcends the limitations of life and death, offering liberation from the endless cycle of birth and rebirth. The sacred Mahamrityunjaya mantra dedicated to Lord Shiva invokes his grace to transcend mortality and attain eternal freedom. The story of Markandeya, a boy sage destined to die at 16, exemplifies Lord Shiva's triumph over death. As Yama, the god of death, approached, Markandeya held on to the Shivalinga with unwavering devotion. Enraged, Yama ensnared with his noose. But Lord Shiva emerged from the linga, vanquishing Yama and granting Markandeya eternal life. This story reveals that surrender to Shiva conquers even the inevitability of death, illuminating the path to eternal liberation. मृत्युञ्जयाय नमः मृत्युञ्जयाय नमः त्रिदलं त्रिगुणाकारं त्रिनेत्रं च त्रियायुधम् त्रिजन्म पापसंहारम् एकबिल्वं शिवार्पणम् अखण्डबिल्वपत्रेण पूजिते नन्दिकेश्वरे शुद्ध्यन्ति सर्वपापानि
Sarveshwaraya, Shiva resides in everything. Shiva is Sarveshwara, the Lord who resides in everything and everyone. One of the most profound representations of this truth is his form as Ardhanarishwara, half Shiva, half Parvati. This divine form embodies the unity of masculine and feminine energies, the balance of creation and destruction, and the inseparability of consciousness, Shiva, and energy, Shakti. Through Ardhanarishwara, we see that Shiva is present in all dualities, life and death, light and darkness, creation and dissolution. This cosmic dance of balance teaches us that everything in the universe is interconnected and unified in the divine presence of Lord Shiva. Shiva. Sarveshwaraya Namah Sadashivaya Namah Sadashivaya Namah कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि भवं भवानी सहितं नमामि भवं भवानी सहितं नमामि चाम्पेय गौरार्ध शरीरकाये कर्पूर गौरार्ध शरीरकाय चाम्पेय गौरार्ध शरीरकाये कर्पूर गौरार्ध शरीरकाय धम्मिल्लकाये च जटाधराय नमः शिवायै च नमः शिवाय चाम्पेय गौरार्ध शरीरकाये कर्पूर गौरार्ध शरीरकाय विशालनीलोत्पललोचनाय विकासि पङ्केरुहलोचनाय समीक्षणाय विषमीक्षणाय नमः शिवाय च नमः शिवाय नमः शिवाय च नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय सर्वेश्वराय नमः सर्वेश्वराय नमः सदाशिवाय नमः सदाशिवाय नमः. The essence of Sadashiva, the divine within. As our journey reaches its conclusion, we turn our focus inward, away from the physical realms to the eternal truth. While Mount Kailash stands as a celestial abode of Lord Shiva, the true essence of Shiva is not confined to an external place. In this final offering, we reflect on the profound wisdom imparted by the Siddhas. They teach us that while we may seek Shiva in the grandeur of temples or the heights of the sacred mountains, the true realization comes when we find him within ourselves. This Siddha song eloquently expresses the truth, revealing that Shiva, the supreme divine, resides not outside but within each of us. In this sacred moment, we honor this divine revelation, acknowledging that Shiva is not a distant deity but the very core of our existence. Shivoham, I am Shiva, and indeed we are all Shiva. The soul embodies his divine presence, and through this recognition, we find the ultimate connection to the eternal truth. Om Namah Shivaya.
ஓடி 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 புட்களந்த ஜோதியை நாடி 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 நாட்களும் கழிந்து போய் வாடி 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 வாழ்ந்து போன மாந்தர்கள் கோடி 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 எண்ணிருந்த கோடியே. ஓம் நம சிவாய ஓம் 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 ஓம் நம சிவாய ஓம். உண்மையான மந்திரம் ஒளியிலே இருந்திடும் தன்மையான மந்திரம் சமைந்த ரூபமாகியே வெண்மையான மந்திரம் இணைந்த நீரதானதே உண்மையான மந்திரம் தோன்றுமே சிவாயமே. ஓம் நம சிவாய ஓம் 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 ஓம் நம சிவாய ஓம். உருவமல்ல வெளியுமல்ல ஒன்றி மேவி நின்றதல்ல மருவமல்ல காதமல்ல மற்றதல்ல அற்றதல்ல பெரியதல்ல சிறியதல்ல போகுமாவி தானும் அல்ல அரியதாகி நின்ற நேர்மையாவர் காணவல்லரோ அரியதாகி நின்ற நேர்மையாவர் காணவல்லரோ அரியதாகி நின்ற நேர்மையாவர் காணவல்லரோ. ஓம் நம சிவாய ஓம் ஓம் நம சிவாய ஓம் ஓம் நம சிவாய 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 ஓம் நம சிவாய ஓம் நம சிவாய. And Moji wants to say thank you and honor you in a very special way. Moji, would you like to say a few words? It was a riveting performance, everybody. Let the clap continue. Gauri, Adragna, Akshita, Diana, Ajna, Kashi Nayak, Priya, Piyali, Meera, and Batma Purani.
Diana. Shraddha. We're so grateful for this. Actually, we're so grateful for this blessed opportunity to be presenting this Mohan to Mohanji and Davidji and all of you on his 60th birthday. Thank you all. Special thanks to Davidji and Mohanji, and it's a great, great blessing for all of us.